Sound check. Sound check. Check. Sound check. Sound. Magrasyang bengi po kay katamungan. Yabe talaking kay katang panalangin kaniting miso. Ding kapasalamatan na yang panggapit. Mr. and Mrs. Danilo Lalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Karandang and family, Engineer and Mrs. Orbis and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Dr. De Jesus and family, Ariane Marie G. Baling, Milo Nicdoc, Jesus and Carmelita Duque, Mile, Rosalie and Renato Lapak, Rosemary and Rodelio Rasal and family, Jesus Jr. and Nympha Duque and family, Shirley Duque, Cheryl and Abby Angelina Apostol, A. Mercado family, C. James Mercado and family, Dan and Josefina Sarmiento and family, Erwin Jan Maniago, Jan Bumanlag, Aguilar and David family, Raymond and Celia Alfonso, Jill Manangkil, Bing Castro and family, Bernadette Richard, Kenneth Paul Talento, Yalung family, Gunlao and De La Cruz and family, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua,
Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Elena Flores and family, Lydia Agustin and family, Mr. and Mrs. Javier Carrion and family. Makanyan mo naman yabe talaging panalangin tamo, ding special intentions dari Janet Terrado, Arnal Terrado, Arginel Terrado, Ino Soriano, Nelma Yalung and family, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Eufrosina Yumul and family, Felicitas Bagang, Abelardo and Lorda Silo, Allen Lisel Vito, Jesus Rivera and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Joan Abigail Tuason, Lucila Aguilar, Cel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Abelardo and Lourdes Silo, Architect Gian Joshua Campo, Marites Eric Lely Brian Rivera, Melo Campo, Titus Parbo, Norma Parbo, Eunice Micaela Macapinlac, Yuan Inigo Emanuel, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Jerome Batu and family, Aurora Loronel, Justine Nina J. Carreon, Leo Rivera, Angela Erika Pagador, Amira Giun La Chica, Carlos Miguel Lasatin, Jessie Mina Narvaez and family. Manalangin tamo mo naman para kay malagwang kapaldanan dari Winston Ichan, Danilo Bata, Zaina Lorin Hope Matito, Architected Narciso, Seth Malig, Angelita Cochon, Adelina Yalung, Maria Rita Teresita Hinco, Hermina Bernardo Asucion, Rodimo Yargas, Raymond S. Alfonso, Rico Sabado, Amelia Ibarra Garcia, Luciano Huben, Araceli Sita, Lourdes Macapagal, Yolanda Mercado, Baby Primo Laksamana, Gemaline M. Garcia, Melody Cruz Sohail, Julius John P. Mercado, Manolita Pasyon, Joshua Samparbo, Giancarlo Mendoza, Eler Javier, Aldous P. Mercado, Angela Gintu, Victoria Macapagal, Regina Jesusa del Rosario, Michael David, Rizalina Cruz Domingo, Rhea Anona, Conrad David, Bert De Vera, Marilu De Vera, Edgar Parbo, Mary Grace David, Marie Nicole Parbo, Primo Jarel Pagyo, Raquel De Jesus Gabriel, Michelle Mutuk, Adoracion Manalo, Rowena Kyles, Ferdinand I. de la Cruz, Baby Pantig, Agustina O. Gozum, Jose Visconde Pineda Alfonso, Ana Marie Castro Alcalor de Jesus, Celso M. Arceo. Yabetala naman po panalangin tamo ding donors para king bulan ng Abril. Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, St. Francis Printing Press, Lourdes Tu, Irene Rivera, Elena Flores, Santa Monica Parish, Our Lady of the Assumption Parish, Our Lady of Lourdes Chapel. Para kaning kapatid tamo miyaw na biye, manalangin tamo para kingalangang kapayapan dari Francisco Boy Lagarias, Javier Pineda, Patri Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Jonette Christine Manigo, Alejandro Guzman, Bernabe Yumul, Marilyn Lejarde, Stephen Mansbridge, Felipe Pineda, Mary Blaise Sampang, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Arturo Pineda, Emmanuel Macapagal, Renato and Roberto Manalang, Isidro Manalang, Chofilo Dumandan, Joseph Arnel, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Felicidad Bondok, Timothy James and Celine, Honovi Swing Pineda, Lucita Yumul, Nicasio and Alejandra Duya, Purita Sapanta Sampang, Flora Cortez, Ligaya Arceo,
Galicano Fabros, Amando Fabros, Noli and Estela Lagamayo, Charles Conrad Cruz, Onofre Quiambao, Arnel Beltran, Pablo Cochon, Lourdes Banawa, Soledad Pablito Rivera Sr., Romeo Virginio Campo, Teresita A. Roque, Monsignor Felicito Sison, Ferdinand David, Francisca Lusong, Benito Lusong, Pablo Lusong, Rosalia Rivera, Modesto Lusong, Antiquino Lusong, Filemon Marina Katakutan, Corazon Malig, Albert David, Praxedes Vergara, Rosita D. Singyan, Emiliano de Guzman, Nascianciana Carrion Malig, Alan Guzman, Macario de Leon, Anacleta Rivera de Leon, Segundina de Leon, Esther de Leon, Joey Piping de Leon, Purita Y. Resido, Reynaldo J. Flores, Renato Sunga, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Pablo Sigua, Henry V. Agustin, Fatima M. Flores, Pacifico Pineda, Faustino Ibarra Jr., Kambedering Sablang Kaladwa, King Purgatorio. Hello, mic test. Hello, mic. Hello, mic test. Pwede nga i-pack yun naman yung sound system. Kung lagi yung nagigpa, po ng anak, po ng Espiritu Santo, yung grasya, po ng kapayap, at ng ginutamong Yesu Kristo, mantabe kay kayungan. Maya pabengi kay kayungan. Kalurang kong kapatad, kang Kristo, kingantikaniting banalakabengyan, ing ginutamong Yesu Kristo, sinubliyang mebye. Ing banalakapulungan at katanala ring anak na, king mabilugayatu, pasitipon king pamaglame, ampon panalangin. Itiying Paskwaning Ginu, nung ngeni parang alantamo, ing kapigaganakan, king kamatayan ampon pangasubli ng mebye, king kapaminataning pamakiramdam, karing amano na, at ning pamagmasusi, karing banal ng misteryo, itamo ulinan yan, maliyari tamong ayasahan, ing pangarakayan ng tamo, king tagumpena, babo ning kamatayan, ating niyeta mong alang kapupusan, kambena ning Diyos. Ngenisin dyan tayong api. Bisa-bisa dyan.
Gani po bendisyon ng amoy api, langin tam. O Diyos sa ipami, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mo, king kapaminataning anak mo, ing sala ning yato. Pabanalan mo iting bayong api. Palablaban mo kami king bayong kapanayan. Pasalan mo laring kaisipan mi, kaniting kapag masusyan, king kaligtasan. Layon mo kaming idalami sa nayaldo, king kapag masusyan, king alangangga mong sala. Itiyadwan mi, king kapaminatan ng Kristo ang ginumi. Amen. I Kristo napon ampon king kasalukuyan, ing kamumulan ampon ing kawakasan, ing Alpha at ing Omega. Kayangan ing sablang panahon at ing alangangga, kaya miyabiye ing ligayang ponpaya, king balang panahon ampon manggaman king alangangga. Amen. King kapaminatan daring banal ampon maligaya ng sugat. Ing ginuta mong Yesu Kristo, ipanluwalo na katamo, ampon ingatan manggaman king alangangga. Amen. Ing sala ng Kristong maligaya ampon sinubling medye, out na sana ing dalumdum, karing kaisipan ampon puso tamo.
Lunguptana po ngeni, ingi paghibadyo king sala ng Kristo, salamat king Diyos. Saguli po. Ing sala ng Kristo, salamat king Diyos. Lugod na kayo ang po. Ing sala ng Kristo, ngayon po lumapit kayo kay ng kandila Sirio Pascual, sindihan nyo na rin kayong kandila. Anong tipa? Sa tipa ka. Mahang kita. Saguli. Diyan na, sa baba mo. Diyan na. Diyan na. Baba mo. Makanita. Baba. Baba. Sige po, lumapit kayo. Sindihan nyo kayo. Ing sala ng Kristo, salamat king Diyos.
Ngini pong baganap yo, ing pamipasyag king mayap abalita ning Paskwa. Magsaya kayo'y pangupayaning banwa, pasidalit kayo sa anghel na Diyos. Kulis ako mipnong tula, ikong sablang lelangan makapaturot ng trono ng Diyos. At yupan niya'y trompeta ng kaligtasan, sinuri ang mebiyeng ke katamong ngaring Yesu Kristo. Magsaya ka o yatong maslag king sala, miningning ka king aslag ning ke kangari. I Kristo mikuagiya, langap no kaking ligaya, ing dalumdum mi pawi ng pitasa. Magsaya ka o indum Santa Iglesia, tulisa kang mipnong tula ang ponligaya. Tingninga ko sa sinubling mebyesas lagyakeka, mustan yung kalapugyaking tula ing lugalay ti, kalugkog ning masikan ng dali, ning mabiluga balen ning Diyos. Ing ginumantabe ake kayo, At kekan timurin, itasyo laring puso yo, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matuli, ing puryan niya kang bening mabilog tang puso, kay siman at siwala. Ing Diyos ay mayayaki, at ipanglubos mayupaya, ating anak ng buktong Yesu Kristong ginutam. Huling inagpus na katamong Kristo, king kapamilataning malnang daya, at siyang memayat king nanangatangip pa, para ke katamu, ketang kasalanan ng anak. Itiya impiestaning ke katamong Paskwa, inyang i Kristo at une Cordero petere, at kingkayang daya mi papanalala, ding bibale-balera ding salang sasalpantaya. Itiyain kaming yan, inyang ke kayang segipa, ing balening Israel kingkayang pangalipa, tinahit meking dayat mala, eman me basabidis. Itiyain kaming yan, anong kapilan niligtas mula rin sa blang taong sasalpantaya kang Kristo. King karalungdumaning kasalanan, at kingyatong makasalanan, babalik mo ke kat pakyame karing sablang banan. Itiyaing kabeng yan, inyang pitut ning Yesu Kristo, ing kapos ning kamatayan, at mibawon niyang pitong tagumpe, ing kayang kututan.
alang anggaing lugod mo ke kami. Tutong makapagmulalaing gewa mo para ke kami. Sariling anak mo binyeme, barat pusaning metunganipan. O mapalada kasalanan, o kasalanan at kung kailangan, kasalanan ang tanan. Ape panginulit ke kami, king metong natalapan at pusa sa kalbebulan. Ingupayan iting kabengya, papawi na ing dewa ka, wawasan na ing kasalanan, babalik na ing mebating akapananan, alila ng tulaing kalungkutan. Enging kunenwa, ngening yayagong neing banwaking yato, ating tao balik naman king Diyos. Hingga maligayang ipa, kaniting masayang kabengya, hanggapan mengening bengi, ing ground ing sakripisyo ning kapulya. Hanggapan me masusin ang daon ning kekang iglesia, hanggapan me iting kandila ning Paskwa, parati na sang itabi, ing dalumdum na niting kabeng. Ing kalaning muna, elal bugpitasan, dasanes ang miralablap iting kandila. Di Kristong talan na kaming balik ipagkaring mete, at me paras king meto ketawa, king naslag ng babye kapayapan. Di Kristong bugtong mong anak, amabibi at magari, ang gaking alangan. Kaluguran kong kapatad, kang Kristo, pigmalantane ing masusing pamaglame, makiramdam tamo kambering tahimik a puso, kingamano ning Diyos, piganaman tamo nung makanano ning linigtas ing kayang kapulungan, king kegaba ning bien ng delanan, at nung makanano ning tinubod ing kayang sariling anak, ban maging talapan at bus tamo. Manalangin tamo king kapaminatana sana niting kapag masusyan, ning Paskong pangasubling mebye, ipagkaram na ning Ginong Diyos, ing pangaganap na ning makakabos ng obrang pigmulan na kekatamo. Lukluk tamo ngeni, padanyo rin kaya kayong kandila, sinyanying electric fan. Pagramdaman tala rin pamamasa. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Kanitang kamumulan, delanganan ning Diyos ing banwa at ing labwad. Ngeni ing labwad, alayang anyo at basyoya. King babo ning kalalalaman, ating karalumduman, ating espiritu ning Diyos, galagalaya, babo ning danuman.
At ing Diyos sinabi na, Mika atin sala, at linto ing sala. Ikit ning Diyos, king ing sala mayap. At ing Diyos, kewani na ing sala king dalumdum. Ing Diyos, inaus ng aldo ing sala, at ing dalumdum, inaus ng bengi. Makanyan linto ing bengi, at linto ing abak, ing mumunang aldo. Ating Diyos sinabi na, Mika atin suklob, king libutad ning danuman, bangawa ng adwandaking danuman, at itapin ing mepalyari. In Diyos, gewane ing suklob, at iti pikawani na ing danuman, babo ning suklob, at ing danuman, lalam ning suklob. Ing Diyos, inaus na ing banwa ing suklob, dinatang ing bengi, at selisyaning abak, ing kaduang aldo. At ing Diyos sinabi na, mipamisan king metong alugal, ing danuman, lalam ning banwa, banlunto ing gabon amalangi, at itapin ing mepalyari. Ing Diyos, inawas na ing labwad, ing gabon amalangi, at ing danuman, ami paminsan, inawas ng dayat malat, at ing Diyos, ikit na king iti mayap. Ing Diyos sinabi na kanita, sibot laking labwad ding tanaman, ding sablang uring tanaman, ami kakabini, at ding sablang uring tanaman, ami kakabungang makibini king kilob, at itapin ing mepalyari. Ing labwad, misibutanan tanaman, ding sablang uring tanaman, ami kakabini, at ding sablang uring tanaman, ami kakabungang makibini kilob. Ing Diyos, ikit na king itimayap, dinatang ing bengi, at selisyaning abak, ing katlungaldo. At sinabi ning Diyos, Mika atin dakalasulu, king suklob ning banwa, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tandala, para king panapanawon akapagmasosyan, karing aldo at karing pabanwa. Maging sulula king suklob ng banwa, ban munyelang sala king labwad, at itapin ing mepalyari. In Diyos, gewa na laring adwang mga ragul asulo, ing sulong mas maragul, panibala na ing aldo, at ing malati kareti, panibala na ing bengi, at gewa na laring batuin. In Diyos, binini nala king suklob ning banwa, balang munye sala king labwad, banang panibalan ing aldo ating bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Diyos, ikit na king iti mayap, dinatang ing bengi, at selisyaning abak, ing kapatayaldo. At sinabi na ning Diyos, mikatwan niya karing mga biyelelangan ing danuman, at king babo ning labwad, mikaayop asusulapo, king lalam ng suklob ning banwa, at itapin ing mepalyari. Ing Diyos, lelangan nala, ring mikakaragul alasip king dayat malat, at ding sablang uri daring mabiye lelangan, akakawe king danuman, at ding sablang uri daring lelangan amakipakpak. At ing Diyos, ikit na king itimayap. Ing Diyos, pepanwanan na langana, pasipamunga kayo, magpakarakal kayo, at katwan nyo, ing danuman, ning dayat malat. At magpakarakalla, ring ayop baboning labwad, dinatang ing bengi, at selisyaning abak, ing kalimangaldo. At sinabi na ning Diyos, palto na lang ning labwad, ding sablang
uri daring lelangan na mabie, ding animal a matunod, ding lelangan na gagapang, at ding animal a mangalyap. At itapin ing me palyari, in Diyos, gewa na laring sablang uri daring lasip, ding sablang uri daring animal a matunod, at ding sablang uri daring lelangan agagapang baboning labwad. In Diyos, ikit na, king itingan mayap. Sinabi ning Diyos, gawan taya ing tao kalarawan tamo, agpangking wangis tamo, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayop king banwa, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan, agagapang king baboning labwad. Ing Diyos, lelanganing tao kalarawana, king wangis ning Diyos lelangani, lalaki at babayi, lelangan nala. Ing Diyos pepanuana nala at nga nakarela. Pasipamunga kayo, magpakarakal kayo, katmuan niyang labwad, at kaya kayo yang supilan. Sakupan nyo laring asan king kadayat malatan, ding ayop king banwa, at ding sablang animal, ang mabibye baboning labwad. Sinabi na naman ng Diyos, lawan yu, babye ko lake kayo ring sablang tanaman, ami kakabini, at baboning kabilugan na labwad. Ding sablang dutong, ami kakabungang makibini king kilob, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal amalyap king labwad, karing sablang mabiele langan agagapang baboning labwad. Babye ko la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangando, at itapin ing me palyari. In Diyos, ikit na ing sablang gewana, at tunepin iti binang mayap. Dinatang ing bengi, at selisyaning abak, ing kanam ayaldo. Makanyan lang mayari, ing banwa at ing labwad, at ing eganaganang palamutino, king kapitungaldo, ing Diyos inari na ing obrang kayang depatan, pepainawaya king kapitungaldo, king sablang obrang kayang depatan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purian meng Ginoo kaladwa ko, o Ginoo akakong Diyos, emunano ing degulan mo. Makagani ka king kamalan at ligaya, king sala, makabalabal ka. Ika ing mibili king labwad, king kayang katatalakaran, malyaring mipirdis kapilan paman, king dayat malat antimemo waring babalabalan, at king babo ring bundok, ing danum mamandal. Payagusan mo laring batis karing saw, tutulandong pilatan daring bundok, karing pampangda, ding ayop manyalela, at susunis la, busal daring sanga.
Iba't king matas mong kakarinan, diriligan mula ring kabundukan. Ang gaking inggabon, kakapnuya king babye mong kalam. Patubuan mo ing sagiwang dikot, para karing animal, at ding tanaman ning tao, magsilbi ng gamitan. Banking gabon, manikwayang kayang pangabiyayan. O Ginoo, dinglelangan mo ela mabilang-bilang, inayos mo yung sablang bage, king ganap mong kabyasngan. Mit mo yung labwad karing bage adepat mo, purian meng Ginoo o kaladwa ko. Manalangin tamo. O alanganggang Diyos, alubos mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mo, king kaayusan ampon sintingan ning sabla. Ing mikabos mong balayan, ay intindyane sana ing sakripisyo ng Kristong Paskwami, king katatawalyan ning panahon, lalo yang makapagmulala, king pangalalang ning yato, kesa king umpisa ning panahon. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklok kayo po. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Ing Ginoo nga anak kang Moises, bakit kaklis kayong makanyan kako? Pasulungan mo na laking lakad da ring Israelita, at ika naman, itas meng tukod mo, at yatyat me ing gamat mo, king babo ning dayat malat, at sagsagan me, banding Israelita, midalan laking gabon amalangi, king libutad ning dayat malat. Ako naman, lalo ko lang pasyasan a puso, ring tao Ehipto, balang tagal karela. King antikanyan, akwa kong mipaligayan, king kapamilataning paraon, amponing kabilugan ng ehersito, ding karo ng pangyera, at ding sondalos na apakasake kareti. At potang ikwa ko ng adayig asikanan ing parawon, ampon ding karo ng pangyera, at sondalos apakasake kareti, ding tao Ehipto, akilalara, king akupin ing Ginoo. Kay ba't ing anghel ng Ginoo ang makauna karing kawal ng Israel, minalis siyang lugal at mintaya king kagulutan da. Ing balamo asya sa biga, ang makauna karela, minalis siyang lugal. Mintaya king kagulutan da, at karinya migdaton. Migpalibutad dia pilatan ding kawal ng Ehipto, at ding kawal ng Israel. Dapot, meralundom yang yeni ing biga, at ing bengi ikwa ng milabas, eray kwang mikan lapitan, dingaduang ehersito kabukas. I Moises inatsyat niya kanita ing gamat na baboning dayat malat. Ing Ginoo sepulaning dayat malat, king kapamilataning masikan ayangin, iba't king aslagan kabukas, ating dayat malat, milyari ang gabon amalangi. Inyang misagsag makanya ning danum, ding Israelita,
midanan lababo ning gabun amalangi, libutad ning dayat malat, kabang ing danom antimo waring pader, king bandarang wanan at king bandarang kaili. Ding tao Ehipto tinagalla, king kagulutan daring Israelita, ding sablang kabayo ning paraon, ding karo ng pangyera, at ding sundalos na apakasake kareti, tinultul la karela, libutad ning dayat malat. Inyang mo nagsumala, ing ginubit tiyawane, ibat king balamu, asya sayapi, at biga ing ehersitora ding tao Ehipto, at linigalig nala king lawena. Mi kabit-kabit la parulang ding karong pangyera, at halos elamisulong. Inya sinabi ra kanita ring tao Ehipto, tara, matrasta na ka ring Israelita. Uling ingginu, iyeng makipamuk para karela, laban ka ring tao Ehipto. Iyatsyat ming gamat mo, baboning dayat malat, nganing ginu kang Moises. Baning danum, magsakubli ka ring tao Ehipto, at karing karo ng pangyera, ampon karing sundalos dang pakasake kareti. I Moises sinatsyat ning gamat na baboning dayat malat, at kabang sas laging aldo, ing dayat malat, migbalik king sadyang lelamana. Ding tao Ehipto kasalukuyan dang tatakas, libutad ning dayat malat. Inyang ingginu, bilusok nala, libutad na niti. King pa magsakubli ning danum, limbog la ring karong pangyera, at ding sundalos ng pakasake karo, ning kabilugan ng ehersito ning paraon, at inultul karing Israelita, libutad ning dayat malat, metong man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikwara ng mekadalakit king dayat malat, baboning gabun amalangi, kabang ing danum antimowaring pader, king bandarang wanan at king bandarang kaili. King aldo ito, ing ginulinigtas ne karing tao Ehipto ing Israel, at ing Israel, ikit na laring bangkera ding tao Ehipto, pakapasela king pasigan ning dayat malat. Siksyaning Israel ing maragul au payang pepatangal ning ginu, laban karing tao Ehipto, at ing balen, miyat danan niyang takot king ginu. Binilira king ginu at kang Moises at alasuyo na, ing kapanwalanda. Kanitare ginale di Moises at ding Israelita, iting dalit bilang parangal king ginu. Dalitanan ke ing ginu, uling migtagumpeyang metmong kaligayan, ing kabayo at ing makasake, inugsenala, king kadayat malatan. Ing amano ng ginu, Salamat, King Diyos. dalitanan king ginu, uling migtagumpeyang mitmong kaligayan, ing kabayo at ing makasake, inugsenala king kadayat malatan. Ing ginuyang sikanan ko at dalit ko, iyang meging kaligtasan ko, iya ing kanakong Diyos, pupuryan miya ing Diyos ng iba ko. Ing ginu metong yang matapang agerero, ginu ing kayang lagyo. Ding karong pangyera at ehersito ning paraon, king kadayat malatan inugsenala. Ding pili ka ring opisyal da, ring sundalos na mga lumudla,
king dayat malat da ring timbo. Mitakpan la king pamagsakubli ning danom. Limbog lang ang timong bato ang gaking lalam. Inggamat mong wanan o Gino, mayupayaya at makamal. Inggamat mong wanan o Gino, sinintang nala ring kasalang. At delameng linob at tenam ing balen mo king bundok, abandi mo at gewameng pagkarinan, ing santuaryo, o Gino, at telakad mo karing sarili mong gamat, ing Gino iyeng mag-ari, manggaman king alang angga. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, anggaman kingaldoyti at tatangalan mila ring makapagmula lamong mala, adepotan mo kanita pang minunang panahon. Kanitang misan liligtas me ing metong bansa king pangayalipan, at ngeni yayampang mo ing kaligtasan na ito, karing sablang tao, king kapaminataning binyag. Manano na sanang ding sablang tao keti king yato, kamtandala naman ding makapasubaling kalam, apengako mo karing palipi ng Abraham, abanal akapulungan ning Dios. Itiyaduan mi, king kapaminatanang Kristong Ginumi. Amen. Luklok kayo. Pamamasang iba't, king libro ning propeta Baruk. Makiramdam ka, Israel, karing kautusan, ababyebye. Damdam ka at pag-aralan mo, ing ulaga ning belwan. Israel, bakit pin ati kang ngeni, king labwad ding kasalang mo? Tutwa ng tutwa, king labwad daring dayuan. Miyayawa wari, king dungis, daring mete. Kabilang na wari, karing durulong, king Siol. Ing sangkan, yat aliwa, nunaing paming gulot mo, king sibol ning kabyasnan. Nung tinuntun ka mo sana, king dala ning Diyos, sana ikwamong, mi biyebye, king kapayapan, ema pupupos. Pag-aralan mo, nung nuka rin malyaring matuklas ing kabyasnan, ing sikanan, ing pamanalastas, nung nuka rin at su ing kekaban daring aldo, nung nuka rin ing bie, ing suluring mata, at nung nuka rin mandatila ing kapayapan. Dapat, nino na mo apin, ing may katuklas king karinano, at nino na ing may kalog king kayang simpanan pibanjan. Dapat itang makibelwan king sabla-sabla, iya ing makibalo kayo, at ikwaneng atuklasan, pekibalwan king sariling kay sipano. Iya itang minye tetagan na alanganga king labwad, at kitmuane karing animal, ang makibitis at siya apat. Hiya itang padalang sala, at iti miraras. Hiya ing mamaus king sala ban magbalik, at iti migagalgal maminto kayo.
Ding batuin sa slaglang mitmong ningning, king oras amitakda karelo. Nung ilo, aw sana lo, makibat lo, ati kami Kenny. Masaya lang ba ningning, alang-alang king karelang miglalang. Itipin niya ing Diyos mi, alang aliwang apakisimpara kayo. Yaing tatalan king sablang kabyasnan, at kaya yang dekayanan kaniti, ing talasuyo ng ihakob. Israel abinanang pakamalan, makanyaning dininan dalan lintok ketiking labwad, at makisalamuha, busal na ring tao, ing kabyasnan. Yaing libro ding kautusan ng Diyos, ing batas, ami pairal kapilanman. Ding tutupad kayo, mielo, ding paing gulot kayo, mga matelo. Magbalik na ko, Jacob, at kaulan me. King kayang aslag, lumakad ko, king sala. Mo ba king aliwa, ing dangal mo. At ding katuliran mo, king bansang mo kabalwan. Israel, mapalad tamo. Uling ing makaligaya king Diyos, milantad kaya katamo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing batas ning Ginoo, ganapyo, babiyayang panibayong biye king kaladwo. Ing tuntunan ning Ginoo, matatagyo, king taong alang balo, kabyas na ing babyeno. Ding kautusan ning Ginoo, matulid lo, king puso ning tutupad karelo, babyelang tula. Ing yuyutos ning Ginoo, malino, babyasala, karing mato. Ing takot king Ginoo dalise, at manatili kapilan paman. Ding atol ning Ginoo pawalang katutuan, at makatuliran langan. Pibuburian lang may git pa king ginto, may git pa king dalise diling ginto. Di nga mano na, may git layo mo, kesa king pulot panilan. May git pa king pulot panilan, akayakwa akwa.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, palabungan me ing banal a kapulungan mo, king pamanyawos mo karing sablang tao, king kaligtasan. Pakiramdaman mo ing panalangin mi, at ingatan mo lang parati ring inawos mong melinis king binyag. Itiyaduan mi, king kapaminatan ng Kristong ginumi. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, pepasalan me iting kabengyan king linang ng Kristong sinubling mebie. Papanatilyan mo yung espiritu ning pangapenganak karing bayong galame ning pamilya mo. Gawan mo lang tapat mong talasuyo, lubos mi bayo kaladwa ampon katawan. Itiyadon mi keko, O Diyos, king kapaminatan ng Yesu Kristo ng anak mo,
ang mabibiyan pon magari kambemo, king kami atunganing banal na espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk kayo. Pamamasang iba't king sulat ng Apostol Pablo, king kapulungan karin Roma. Kapatad, magkagalang akalinguan nyo na, king kanitang mga binyag tamo, at miyagong kang Kristo Jesus, mga binyag tamo, at miyagong kayang kamatayan. King aluwang pangasabi, kanitang mga binyag tamo, miyagong tamo kayang kamatayan, at mikot tamo kambena. Banketa, nung makanano yung ipasubyam mebi Kristo, king kapamilataning maulang upaya ng igpa, makanyan tamo naman miye, king metong abayong biye. Nung miyagong tamo kang Kristo, king kamatayan, akalupanin kayo, piho tamo namang miyagong kayo, king kayang pangasubling mebye. Balo tamong masala, king sadya tamong pangatao, mipa ako ng krus kambena. Bansiran niya iting katawan ang makasalanan, at batamong mayang king pangailipan king kasalanan. Uling taong metena, may kalabyos niya king upaya ning kasalanan. Dapot, paniwalan tamo king nung mete tamong kambenang Kristo, subli tamo naman miye kambena. Balo tamo king i Kristo, king kayang pangasubling mebye, ene mate pasibayo kapilan man. Alaning upaya kaying kamatayan. Kanitang meteya, meteyang kasalanan misan mo at para ka ring sabla. Inyaing biya kayang ikabibiyeng ini, pamibiya kambening Diyos. Inyay kayo man, ibilang yun ng mete na king kasalanan kaya kayong sarili. Dapat mabibiya kambening Diyos, kagum ng Kristo Jesus. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pasalamating yung Ginoo, uling mayapyo, alang gayong kayang pakalulu. Bustan yung sabyan da rin palipi ng Israel, alang gayong kayang pakalulu. Inggamat ng wanan ng Ginoo, mi perganya. Inggamat ng wanan ng Ginoo, kimtan na yung tagumpe. Ali, ako mate, nunemye ko. Bako lang nga pasyag ng dapat ng Ginoo. Ing batong sikwil daring manalakad bale, yung meging batong pamuntok, iti dapat ning Ginoo at binang makapagmulalang tangalan. Alleluia!
Inginumantabe ake kayo, at kekan timurin. pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang sanmat. Agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Kabod mispakya ing munag kingalaya, kanita mismong mumunang aldoning parumingo, ding babay mintala king kutkutan, daralara ing pagbalsa mo asing kapanda, disnandaneng makarusog ing batong takap, king pasbul ning kutkutan. Inya ke babalaos dang linob king kutkutan, dapat ere disnan ka rin ing bangke ning Ginoong Yesus. Kabang mikunot-kunot lang mimisip nung nano ing sukat dang daptan, lintol na lakabod king arapan da, ringaduang lalaking makagani king imalan ang makasilo king kaslagda. May nga takutan la at migsubsub king gabon. Dapat di nga duwang lalaki ngarang migsalita karela. Bakit panintunan niya busal daring mete ing mabye? Halayo keti, sinubli ng mebye. Eyo at tandanan itang sinabi na kay kayo, kanitang at tsupa ka rin Galilea, king inganak ning tao, kailangan niyang manabo karing gamat daring taong makasalanan at ipakure king krus. At king katlungaldo, mibangon niyang pasibayo. Kanita rapin aga na karing babay, itang sinabi ng Yesus. Inyang ding babay dinatangla ibat king kutkutan, pemalitarangan iting sabla karing labing metong at karing sablang aliwapa. Ding babay ilapin di Mariang Tubo Magdala, Iwana, at di Mariang Iman ng Santiago, at ding aliwapang babaying Kayabera. Ila ring memalita kaniti karing apostol. Dapat ding apostol inisip da, king guni-guni ramo ring babay itang karelang pamalita. Inya era la peniwalan. Ti Pedro makanyan man pupulay ang mintaking kutkutan. Sinuklabiya king pasbul at linawe ya kilob ning kutkutan. Alayang ikit nunemo ing sudaryong linen. Ape malot da king bangke. Kay bat nanita minuline at magtakaya king mga palyari. Iting maya pabalita ng Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Masayang pangasubling mebye kaya kayungan po. Eko biasa mo kibat ne. Happy Easter! Happy Easter! What maging English speaking na ko ngeni. Mititipon tamong ngeni ban ipasyag ing kaya katamong kasalpantayanan i Kristo sinubliang mebye. At inyang tanda ing kayang pangasubling mebye. At itintandang iti, agkatanakatamong mika radikal o maragul akapanayan. King kaya katamong biye at king kaya katamong kasalpantayanan.
Nanuin katibayan na ini, asasabihan na ning Ebanghelyo. Yapin ing kutkutan ay lang laman, ing empty tomb. Ing kutkutan ay lang laman, sisirani, ing kaya katamong pamagduda, lalakone, ing kaya katamong kalungkutan, at gigisingan na ing kaya katamong kasalpantayanan. Metong yang historical akatutuan ing empty tomb, ing alayang laman, ing kutkutanan ng ginutamong Yesu Kristo, ing makasumpal abatu, nila koya. Lawenta mo nung nanong sasabihanan niti para kay katamo. Ing mumuna, ining kutkutan ay alang laman. Midosugya itang maragula batu at tatakap. Maragulya po yung batu. Makanya laring kutkutan kanito. Maragulya yung makatakap. At itang batu nga ito, dapat sisingo ing mete keng kilob. Anya, magkasya ing metong nga tao para idusog ni itang batu nga ito. Pero ining mumuna ding babay, di natangla king kutkutan. Malungkot la. Megsadya lang pabanglo, magdala lang pagbanglo. Bahan kanita, di nanteng pabanglo, ing bangkyen na ng ginutamong Yesu Kristo. Lanyan de. O iti ngasahan da. Ingasahan da, das nande ing bangke. Dapat ing sinabi na ning Anghel Karelo, ot panintunan niya ing mabye karing mete. Alayo ing batu. Ot panintunan niya gararening adwang kataong maslag ay malan. Ot panintunan niya ing mabye karing mete. Ing expectation da, ing akit da meteya, bangkeya. Ing sasabihan da rin anghel, mabyeya. Nigaloya ing batu. O ining mumunang senyas, king ing pangako ning Ginoo, metopadya. Ing lampasane, ing kamatayan. Ing kutkutan ay alang bangke. Pawagan na kaya katamo, patunayan na kaya katamo, sinubliyang mebye ing Ginoo. Para kaya katamo, at intamo mo namang kutkutan Then kaya katamong kasalanan. Then kaya katamong kewalan. Then kaya katamong kabiguan. Then minsan nga asahan tamo, ang gata namo ka rin. Pero nga pong Ginoo, sisirane, kapamilatanan ng pamanyubli ng mebye, itang madalumdum tamong asahan. Ingkutkutan, ano mo pong muntatamongan king sementeryo ngeni, as pakantalangan deng pansyon. Nanong asahan nyo? Butol ne? Atin lang laman ne? O iting asahan tamo? O iting sisiranan ning pangasubli ng mebye ning ginutamong Yesu Kristo. Bunin ang sabihan ka rin kaya katamong sariling kutkutan, makyalamya ing Diyos. Papagpane ing grasya na ning pangasubling mebye. Mas konkreto, ing kutkutan ing pansyon. Anyapin makatakapye Mabulok. Mayayagnas. Po kanyan. Itong matwaning matwa, butol niya mo. Ala nang mitagan.
Pero kening binasa tamong ebanghelyo, alayang laman ining bangke, midusugya ing batu. Buri nang sabihan, siningo ing bulok. Linubing fresh ayangin. Midusugya ing batu, linwalyo ing bangke. Sinubliyang mebi antimo ing sinabi na kareng alagad na. Kitang pangal ako ning batu, metupadya ing sinabi na, oyta ing kapanayan tamo. Ing sinubliyang mebi, aliya ing kamatayan, aliwaing tauling sigok ning biye ketiking yato. Nune ing pangasubling mebie. Kakadwa, ing kapanayan, di na nakatamong sikanan, ban kanita maging talapatuto, dening anghel, pepaganakada ka rin ing babay, ing sinabi na ning ginutamong Yesu Kristo, anyang atsuya pagyalilea. At anyang sinabi da rin anghel ini, dening adwang lalaki, kareng babae, agad-agad dening babae, awa pala. Atatandanan da. At anyang ayalak da, tutuig milyari, keng amano na ning gino, nanong mumunadang gewa. Memulay lang minuli, kareng aliwang alagad. Ban ipamalita ing dimdamda ing ikit da. O iting mumunang pamipatuto, maging witness. Ing kapanayan agkatanakatamong maging talapatuto, king maya pabalita. Dening babae, memulay lang mabilis. Pintalan loreng apostol, at deng aliwapang babae at aliwapang alagad. Belita da, ing ikit da. Pero, elangan meniwala. Nga na ning ebanghelyo. Nga na ning ebanghelyo, lawin nyo, nang kayo makanyang laring babay. Sorry, girls. Dapat ding apostol, inisip da, king guni-guni ramureng babay ngito, itang karelang pamalita. Nagminsan mo kanyang laring babay, guni-guni ramo, dala mo rin panwalan. Alam mo, niwala rin apostol, pero i Pedro, makanyan man pupulay ang mintaking kutkutan. So ating beniwala. Ang yampang enalubos atalus Pedro, ing ikit na. Ing kapanayan, agkatanakatamong maging talapatuto. Ipamalita ing maya pabalita. Maski na, dakala reng maniwala. Maski na neng minsan deng pamilya tamo, dakatamo ay intindihan, o ba't pupunta tamong pupunta king pisamban. Maski na sasabihanan dakatamong, guni-guni mo mo yan. Paglokan niya yung sarili mo. Isunduya pa mo rin ing pamanatad mayap abalita. Kakatlo, ing kapanayan gigisingan na ing kasalpantayanan magpabayo king meto nga tao. Pedro yang star keni pupulay yang minta king kutkutan sinuklabya ikit na at nganong sasabihanan ng ebanghelyo alayang ikit no nemo ing sudaryong linen apemalot daking bangke kay ba't nanita minuli ne at magtakaya king mga palyari nga na king English may amaze Pedro itang pamagtaka ng ito o iting meka converti kaya king meto nga taong meglingad king Ginoo
ngeni panimunano reng abena, king pamipalaganap, king mayap abalita. Mi patibayan niya, i Pedro. Migbayo niya, i Pedro. Ngeni, manibat kanita, emune abagklas, yung determinasyon ng San Pedro para panimunane yung Santa Iglesyang tetag na ng ginutamong Yesu Kristo. Ingkutkutan ay lang laman, iyang pakibat na ningapong Gino, king kamatayan, king pamagduda, king kalungkutan. Panalangin tamo, ing pangasubli ng mebiye ng ginutamong Yesu Kristo, ala nang patugot gisingan kay katamo, ing kapanayan. Ing katataulian, ing parasan na ning kapanayan, yapin ing biye misubli, ing biye alanganga. Ing pangasubli ng mebiye ng ginutamong Yesu Kristo, yapin ing biye alanganggang panenayan tamo at pangadyan tamong mipagkalub kay katamo. Ngayon po, gampanan tayo ing pamamendisyon king danum. Kaluguran kong kapatad, ipanigaputa mo king ginutamong Diyos, ing bendisyonan na iting danum, alelangana, agamitan tamo king pamipaganaka, king pangabinyag tamo. Ibayo na katamo sana pangatao, at papanatilya na katamong tapat, king espiritong tinggap tamongan. O Diyos sa ginumi, kaniting banal akabengyan, ining banal kapulungan mo, magpuyat siya king pamanalangin. Mantabe ka sana kay kami ngening pigaganakan mi, ing makapagmulalang pamaglalang mo, at ing lalong makapagmulalang pamanatbus mo. Bendisyonan mo iting danong. Makapagpasibot king bini, at magkalub kasngawan ampon kalinisan kay kami. Gewaming metong at alasuyo ning lugod ampon ganakamo. King kapamilataning danong sitsad me, king katimawan ing kapulungan mo. At inampat mo ing kaura karin king ilang. Kambening danong ding propeta mo, pemalita ra karing sabla, ing kapagnasan mong mitatag bayong kasunduan king tao. King kapamilataning danong, ami pabanalan kang Kristo king Jordan, binayo mo ing makasalanan ming pangatao, king danum ababie bayong pangabayit. Papalyarian mo sana king iting danum, paganakan ing pangabinyag mi, at paintulot mong arakayanan nila king tula, ring kapatad ming mga binyag king misteryo ning pangakabos. Itiyaduan mi,
king kapaminatan ng Kristong ginumi, Amen. nginipusin dyan talang pasibayo, rin kay katamong kandila. Pwede pong detang at suket ang gilid punta na ko banda ni Butad. Deni mo naman Kenny, punta na ko Kenny. Kalugaran kong kapatad kang Kristo, itamo man mikut-kut tamo kambe ng Kristo king binyag. Ban kambe no, mibangon tamo king panibayong biye. Ngening miganap na ing kapag masusyan ning Kwaresma, ibayo talang miyuman ding pangakong miyapse kanitang megabinyag tamo, inyang sikwil tayo isatanas at pengako tamong sumuyong tapat kang Kristo, king kayang banal a kapulungan katolika. Uli nito, sa sakwilyo ing kasalanan ba kayong niye king katimawan ding anak ning Dios? Opo, sa sakwil ko. Sa sakwilyo ing pamanamuyot ning dewakan, ampon paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan. Opo, sa sakwil ko. Sa sakwilye satanas, ing ipaning kasalanan, ampon prinsipi ning karalumduman. Opo, sa sakwil ke. Sasalpantaya kayo king Dios, ipanglubos mayupaya, linalang king banwa, ampon king labwad. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo kang Jesucristo, anak ng bugtong at ginutamo. Amibait kang nuan a Mariang Virhen, mipako king krus, mete at mikutkut at sinubling mebye at ngeni, makalukluk king wananing Dios. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king banal na Espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli ng miye ning katawan ampon king biye alanganga. Opo, sasalpantaya ko. Ing Diyos ay paning ginutamong Jesucristo, pigkalaman nakatamong panibayong pangabait, king danum ampon king banal na Espiritu, at pepatawaran ding sablatamong kasalanan. Papanatilian nakatamo sana, naman sana, king katapatan, kang Jesucristo ang ginutamo, manggaman king alanganga. Amen.
Kapatad kang bening tula, king pangasubli ng Mebia Kristo, king panalangin lumapit tamo, king Diyos ay patamo, dimdam ang pompeki batana, ing panalangin ng anak tabinan ng pakamalan, manalig tamong pakiramdaman, ala naman sana, ring kayaduan ng tamo. Ing ipakibat tamo, Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Banding pastol, manimunala, king kasalpantayanan, at suyuan mit mong luguding kawan, apig katiwala ng Kristo, karela, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Baning mabilog ayato, magsayaya, king kanwana ning tunay kapayapan, ing kapayapan, ababian na mismong Kristo, kaya katamo, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo na rin panalangin. Baniya lilantula, ing lungkot ding magkasakit tamong kapatad, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo na rin panalangin. Baning komunidad tamo, mikakasalpantayanan ng pongsikan na niyang munye patutu, king pamanyubli ng Mebia Kristo, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo na rin panalangin. Oy pa, balo mo na rin miyayaliwan ng pamangailangan ng banal a kapulungan mo, king Bieket king Yato. Pakiramdaman ampon pakibatan mula sana, ring panalangin ding sablang sasalpantaya keko. Itiyaduan mi, king kapaminatan ng Kristong, Ginoo mi. Amen. Patdan nyo lalapureng kandila. Maging tinapin pa magsaya,
Manalangin kayo kapatad, baning kay kayot ka na akong daon matanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang tutuo. Tanggapan niya saning ginuiting daon karing gamat mo. Hing kapuriyan po ni kaligayan ning lagyuna. Hing kasaplala tamot ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, ang maganak ang ipami, tanggapan mo ing panalangin ning banal a kapulungan mo, kambering yayampang ng ayin ning sakripisyo. Kambering kasaupan mo, iti sanang misteryo ning pangakabos mi, inumpisami ng pagmasusyan king Eucharistia, yatad na kami king pamipakayap ning biye alanganga. Itiyaduan mi king kapaminatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginumantabe yake kayo. At kekan timurin. Itasyo laring pusoyo. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo Dios tamo. Iti karapat dapat ang pon matulid. Tunepin karapat dapat ang pon matulid, sukat ang pon makakabos. Ing puriyan ang pon pasalamatan da kakapilan man ang pon nukarin man o Ginoo. Lalong-lalo na kaniting kabengyan ay Kristong Paskwami miyayin niya. Ampat yung tune kordero amilalako king kasalanan ning yato, aking pangamaten aking krus, linuping na ing kamatayan mi, at king pangasubli ng mebye, siblina naman ing biemi. Pulinita kambering sa blangkoro ring anghel ning banwo, daralit kami king ligaya mo, alangtok ng ngamingan kakanta. Ikapining banaloy pa, ikaing metolel, ating metolelangan matampanak ang pupurian, uling king kapaminataning anak mo, Yesu Kristo ang ginumi, at king upayaning banal Espiritu, pagkalaman mong biyeing sabla, layon pa banalan mo. Alakang tuknang mititipon king banal kapulungan mo, pan kanita manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbog na, king dalise daon miyang pangya, king ikaligaya ning lagyo mo. Ulinita o ipa, ipanigapumi, palukob ampon pabanal mula king Espiritu mo, reting ayin adarala ampon daraon mikeka, ban magawalang katawan ng pondaya ning anak mo Yesu Kristo ang ginumi, amin nabilin kay kami king pagmasusyan milareting misteryo. At atandanan mi po kanitang benging mi pagtaksilan niyo, kinuaning tinape, pepasalamatan nakat pinuri, piraso na yung tinape, dinwang na iti ka rin disipulo na at nga no, kuwa na iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti yung katawan ko amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ni Apunan, kinuwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri, dinwang neiti karing disipulo na nga na, kuna neiti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang punalanganggang tipan, amibubo para kay kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, king pamigaga na kayo kanako.
Ipasyag tayong misteryo ni kasalpantayanan. Iniyangin ng gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing makaligtas ng pamailasa, ampon kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, ing pamaitas na banwa, layon makasadyang salubong, king kadwa ng panyatang, daraon miya kaya kabilang kapasalamatan, iting mabye ampon banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnong pakalulu, ing ayin ng banal a kapulungan mo, at kilalanan mi ing midawon king biena, pauli ning sakripisyo ning kamatayan, biriyan mo kaming misut keko. Pagkalaman mo sana, king ikaming nipasiknangan king katawan ng pondayan ning anak mo, ing mikapmuan kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang dawon keko, at papalyarya na kaming mirakayanan king pimaman ding banal mo. Muna kambening nuan na Maria, kapilan man Virhen na induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo no, kambering nuan mong apostol at maligaya mong martir, kambeding sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaw panalang patanat, king arapan mo. Oy paiti sanang ayin ning pangasut mikeko, pasulungan na ing kapayapan ng pon kaligtasan ding sabla, king mabilugayato. Pasiknangan mesa na king kasalpantayanan ng pon lugod ing banal a kapulungan mo, akasalukuyan maglakbek et king yato, kambening talasuyo mo i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing obispo mi, ding sablang obispo pari ang pon diakono, ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo, at ding sablang taong pepayat bus mo king anak mo. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo ing panalangin iting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo. Pakaluluan mo lang mga tipunan ding sablamong anak nula pa man makasawot. Ding sablang kapatad ming mayango na biye, at ding sablang kaya kami matula ampon memo na ketiking yato, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo. Anong nuka rin kami manayang magkamit lubos king ligaya mong alanganga, king kapaminatan ng Kristo ang ginumi aking uli na, pagkalob mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapaminatan na, kambena ampon kayo, kagum ning banal Espiritu sablang parangalampon ligaya kay ko Diyos, ipang lubos mo yupaya, manggaman king alanganga. Tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Lord.
Ikabos mo kami king sablang marok o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang ponpag sa dyan mi, ing panyatang ng mipnong ligayan ning talapangabos mi, Yeso Kristo. O Diyos, sa ginumi, ay pami, ang ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakon ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik dan din kasalanan mi, doon na ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal kapulungan mo, layon mo ing pamayapan ng ponpisan meto nga nagpangking kaburian mo. Ika mabibiyan pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Ipagit tamong ining mikakametong tamo king kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalakoking kasalanan ng yatu, mapalad na rin mayayawos para makisulo king apuna na ng Ginoo. Gino, ek matampang tanggap keka. Dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ampunan mo
Manalangin tamo. O Diyos, Ama pamakalulong ipami, kapnuan mo kami king espiritu ning lugod mo, apagmasusyan mi na ing makaligtas sa misteryo, ning kamatayan ng ponpangasubli ng mebye ning anak mo, at mesese kami at mengabiyayan karing sakramento mo. Pisan metungan mo kami, king kapayapan ang ponlugod, at itiyadoan mi, king kapaminatan ng Kristong ginumi. Amen. Panalangin ning jubileo, itamongan o ipami at yubanwa, ing kasalpantayanan na pigkalam mo kay kami, king kay kang anak Yesu Kristo, ake keng kapatad, at ing apining pamikalugod, ake kang pepalablaban, karing puso mi, king kapaminatan ning banal na Espiritu, gisinga na sanang pasibayo kay kami, ing nuwa na kapanayan, para king panyatang ning kay kang kayarian. Ibayo na kami sana ning kay kang grasya, ba kaming maging alang pagal at alapangambol, ding binining maya pabalita. Dati sanang bini, ibayo ra kami kapilubluban, ikaming ketawan at ing meto sikluban, king pihong pamanenaya, king meto nga bayong banwa at meto nga bayong yato, potang melubing na laring upaya ning dewakan, ing kay kang ligaya sunlag ning alanganga. Ing grasya ning jubileo, gisinga na sana kay kami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandining banwa. Iti mo namang grasya, ikalat na sana ing tulapon kapayapan, ning kekeng talapagligtas, king mabilugayato. Kekeng Diyos, no na alanganga, miabye ing ligaya at kapuryan, manggaman king alanganga. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamongan, o kapilan man Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulu kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balo mo yung kana akong kailangan, yung kana akong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang pepakit kaking groto ka rin Lourdes, kaya tulaming gewang suging santuaryo, iba't ka rin payabot mo na din kaya kang kasaupan at nakanlalang masakit kinayap karing karelang panamdaman kaladwat katawan. Inya lalapit kong mipnong kapanaligan, ban adwaning pamamilatan mong endu,
O indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang may pagkalob ko kaya duwanan. Anting kapasalamatan ka ring sawok mo. Panikwanan kong makitulat king kaya kang kabanalan. Ban misa na yeldo makapakirake ko king kaya kang ligaya. Amen. Ipami at ka ba naman isamba niya yung lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Hingka kanan mi king aldoldo, biya mo kaya kami king aldongeni. Ang panipatawad mo kaya kami ding sala mi keka. Ang tining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaul kintukso no na ikabos mo kami king marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya ng ginong Diyos at tsukeka. Doon ka karing sablang babayat mo niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipat, king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. Ingin naman tabi kaya kayo, At kekan timurin. idukuyo la rin buntukyo at manigapuking bendisyon ng Diyos. Bendisyonan na kayo ng Diyos, alubos mo ipaya, kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugod na kayo sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Amen. Ngening iyo, biriyan na kayong sibli king pamangayin tuliran king biye alanganga, king kapaminataning pangasubli ng mebye, ning anak ng bugtong, pagkalam na naman sana kaya kayo, ingablas ning biye alang kapupusan. Amen. Ngening ikwayo lang gimpanan dingaldo ning pamaylasan ning Ginoo, at ngeni magmasusi kayong mitmong tula king fiesta ning kaligtasan, pangayin tuliran nyo sana, kambe na naman ding sawop na, ing miras kambe ding kaladwang mangap nung tula, kaya't ng kapagmasusyan, king alanganggang ligaya. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang totoo, ing Ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa, mayarine, umeko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Diyos. Aleluya, aleluya. May bendisyon na kayo pong holy water, nandin mo po.